Bawipa ṭha BBC Khrihfabu hi Bawipa nih a hman cuahmah. Thawngṭha pakhat hmasa bik ah vun chim ka duhmi cu kan hnu zarh Burmese service ah khan Bodah badah te Kawl biaknak a biami nu pakhat kha thil pakhat theih duh ah kan biakinn a rak ra ve. Cucu zeidah si ti si ahcun atu i refugee Kawlram Malaysia ummi hmundang ummi tete auhnak kong kha si. Maka kha hika hin aa pummi hna Burmese service te a ummi pawl hna sinah khan ka va hal hna lai tiah kan biakinn a rak ra. A rak rat tikah ruah lo pi in ka hin tette a khan e. Innka ka vun luh bak khan Pathian ka hmuh te. Cucaah cun hi ka vun luh bak ah hin hnangamnak in ka khat i ka pa inn luh bantuk ka pa inn um bantuk in ka khan sa te. Cucaah cun a vun lut i tette zong ka khan bal lo, mi hmai zong ka chuak bal lo, bia zong ka chim bal lo na tein cu Pathian nih a ka hmuhsakmi ka thinlung i daihnak hngamnak ka hmuhmi kha chim loin ka um kho lo a ti. Tette a khan i nihin ni hramthok in nan Pathian a nungmi Pathian hi ka bia cang lai te. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun Bawipa nih hin hi Khrihfabu hi a thawngṭha a thei lomi hna theihtertu ah hin a kan hman cuahmah ko. Thlacam ko hna usih. Burmese service zingka aa pummi tete zong hi zarhteni fate an i tong i rawl ul in thlacamnak an ngeih chel, rawl ul lo zong in thla an cam chel a si i Bawipa nih hin a hman cuahmah ko hna ti kha lunglawmhnak bia hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. Bible cawnnak hi zarh hnih chung kan vun peh kho ti lo i nihin hi zei a si zong ah tawi tein Pathian bia vun zohṭi dingin ka vun in sawm ṭhan hna. Nihin a caan tawi te kan vun zohṭi dingmi Hebrew dal 11 caang 30 le caang khatnak te kha si lai. Hebrew dal 11 caang 30 le caang khatnak Bible ca kan dihlak te kan kau dih a si ahcun kan dihlak hmun khat in vun rel ṭi hna usih. One, two, three. Pathian nawl a ngai lomi hna sinah khan hlawhhlang nu Rahab cu a thi lo. Kha a luattertu kha zumhnak a si i cucu mingiatu pawl a rak thuhphenh hna caah khan a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlawh kan chuahpiak seh. Nihin kan vun zoh hnga dingmi hi chim zongah hin zei ka ti lai, chim a hlawh lo ngaimi, sihmanhsehlaw Bawipa vel zeitluk in dah a ngan tiah a kan hmuhtertu a si caah hin khattelei ah cun chim a hlawh ngaimi zong a si. Cucaah cun hihi mah Mirang pawl nih cun a harlot faith an ti i Kawl holh in cun chim zei ka ti lai, aa dawh lo ngaimi zong a si nain aa zuarmi nu i zumhnak tinak kha si. Ngit ngiu daw a miu dami ye yung ji chi mo no khe a thurhnawmmi zei ka ti lai, aa zuarmi nu i zumhnak ti hi hi Hebrew dal 11 caang 30 le caang khatnak ah hin kan rel khawhmi a si. Minung nih hin a kan sertu pa Pathian lung kan ton khawhnak ding lam hi lam pakhat te lawng a um. Pathian lung kan lawmhter khawhnak ding, Pathian lung kan ton khawhnak ding caah hin lam tampi a um lo. Lam pakhat te lawnglawng a si. Cu a lung kan ton khawhnak ding, a lung kan lawmhternak ding ah hin atu praise worship ṭha ṭha kan sak i guitar kan tum i special in hla kan sakmi a si lem lo. Thil ṭha tampi nifate kan tuahmi a si lem lo. Thawhlawm tampi kan thawhmi a si lem lo i Pathian lung kan vun ton khawhnak lam pakhat te ngeih kan ngeih chun cu zumhnak lawnglawng a si. Cu zumhnak lawnglawng cun Pathian nih a lung kan ton khawh i a lung kan lawmhter khawh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun minung aho paoh nih hin Pathian hi a lung ton khawh a si i a minung aho paoh nih hin Pathian a lung lawmhter khawh a si. Zeicahtiah zumhnak te lawnglawng khan Pathian lungton khawh a si caah khan si. Kha cucu Pathian zumh kan timi cu zeitindah a si ti si ahcun. Pathian zumh kan timi cu next slide ah please zaangfah tein. Pathian zumh kan timi cu kan kan hmuh cangmi, kan co cangmi, kan ton cangmi kha aw hihi ma si ti si loin kan hmuh rih lomi, kan ton rih lomi, kan co rih lomi kha ruahchannak he kan hmuh bak lai, kan co hrimhrim lai, a si hrimhrim ko tiah zumh kha zumhnak kan timi cu si. Cucu Hebrew dal 11 i a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun atu ah hin tahchunhnak ah Noah nih hin Pathian a zumh. Pathian a hmu bal maw? Hmu bal hlah. Zei bantuk a si zong hi a hmu bal lo sihmanhsehlaw kha a hmuh lomi kha a um hrimhrim ko, a si hrimhrim ko tiah a zumh caah cu a zumhnak cu zei he dah aa tlaih cu nawl ngaihnak he aa tlai i Pathian a hmuh bal lomi a zumh bal lo a hmuh bal lomi Pathian kha a bia kha a zumh caah a nawl a ngaih i Pathian nih lawng ser tiah a ti i lawng a ser tikah a hmu bal lomi Pathian nih a nawl kha a ngaih tikah a hmu bal lomi Pathian nih a bia kha a zumh caah a taktak ah lawng a ser i an chungkhar dihlak in luatnak an hmu. Kha ka vun chim duhmi cu kan zumh kan ti tikah cu kan zumhmi cu nawl ngaihnak he aa ṭhen kho lo. Cu kan zumhmi cu a tak i kan tuahmi he aa ṭhen kho lo. Moses kha a hmuh bal lomi Pathian a zumh caah cu a hmuh bal lomi Pathian bia cu a ngaih i lettuaih ah zeitindah um? Siangpahrang inn i um ding, siangpahrang ṭuan ding vialte kha a chiahtak i a mi hna sinah sifahnak a in ee ti. Cucaah cun kan zumh kan ti ṭung i a tak in cu kan zumhnak cu kan langhter lo a si ahcun cucu zumhnak tiah ti khawh a si lo. Cucaah cun hi khan Hebrew chungah hin Pathian a zummi hna pawl, hero pawl kha Hebrew cakuat ṭial pa nih a vun ṭial hna tikah Abel in a vun thawk i atu ah kan nihin kan vun phatmi cu Rahab a si. Vun zoh hna law an dihlak in pa lawng te an si, nu pakhat te aa tel pingpang i ma cucu Rahab si. Acu pa vialte lakah nu pakhat te aa telmi chimchap cu amah hi Jentail mi a si a ti. Amah hi a vapa zong hika hin a um lo i aa zuarmi nu a si ti si rih. Amah tuk. Cucaah cun zumhnak i kan pale ti an vun ṭialmi hna kong a vei a tuanbia dawdawh an vun ṭial i nu pakhat te aa telmi hi a tuanbia aa dawh lo ning khuaruahhar a si. Jentail mi cu uico bantukin Pathian mi thim lomi Pathian biakamnak chungah aa tel lomi hna hell an tlak tik hmanh ah khan thingtuatnak ah hmang hman sawsawh dingmi pawl ah khan an ruahmi hna a si ko na tein cu nu nih cun a zumhnak te Pathian a zumhnak te khan hi nu hi luatnak a hmuhnak a si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan luatnak hi zungzal nunnak kan hmuhnak ding hi kanmah zeitluk in dah kan fel kan ṭhat zei bantuk dirhmun dah kan si kan sual tuk ma ti ah khan kanmah cungah a mu ṭimi si loin Pathian nih a kan tuahpiakmi kan zumh tikah khan a si. Cucu Hebrew chungah fiang tein pakhatnak kan hmuhmi a si. Cucaah zumhnak lawnglawng in Pathian lungton khawh a si ti hi pakhatnak ah Rahab nunnak in kan hmuhmi a si. A si ahcun cu Rahab nih Pathian cu a zumh ko timi kha zeitindah tette a piah? Kha a zumhnak kha zeitindah a langhter? Kha a zumhnak kha zeitindah kan hmuh khawh lai? Kan vun zoh lai kha. Khuaruahhar a simi cu Jericho khua i mingiatu hna an va luh hlan ah khan Rahab hi zumtu a si cang. Khuaruahhar a simi cu atu i mingiatu pawl le kha Rahab an i ton hlanpi khan kha phate mah nu kha aa zuarmi nu Rahab kha zumtu rak si cang. Cu a sinak cu Baibal ca keimah nih ka vun rel ta hmanh lai kha. Joshua ngan pahnih a hme pakuan 11. Joshua ngan pahnih a hme hleikuan a hme pakuan 11. Bawipa nih hi ram kha aan pek cang hna i nanmah kan in ṭih hna nih kha nak nih khan a kan nenh i hi ram chung ummi vialte kha nan hmaiah an ther dih cang ti kha ka hngalh. Zeitindah Izipt ram in nan chuah tikah Bawipa nih nan hmaiah rili sen ti kha a cahter i zeitindah Jordan tiva ral i ummi Armon mi siangpahrang pahnih Sihon le Og kha nan hrawh cikcek hna ti kha kan theih. Cun cucu kan theih cangka tein ka lung cu kan lung cu a ther in a ther i nanmah ruangah aho ral ṭha a nung ti lo. Zeitintiah cunglei vanlei i Pathian a simi cu Bawipa nan Pathian kha a si. Rahab nih hin kha Israel miphun pawl Jericho khua an luh hlanpi khan mingiatu pawl an thlah hna hlanpi khan Rahab nih hin Pathian taktak ahodah a si ti kha a rak theih cang. A rak zumh. Van le vawlei a sertu a hmunmi Pathian cu nan Pathian a si ti hi a rak cohlan cang cu. Cucaah cun a rak zumh cang, zumtu a si cang kan tinak cu si. A si ahcun cu zumtu a sinak cu zeitindah a langhter? Pathian ka zumh a timi cu khoika dah si? Kan vun zoh lai kha. Kha mingiatu pawl an vun luh tikah khan Rahab inn ah an vun phan. A tlawmpal ah cun Jericho khua i ummi siangpahrang pawl khan vun i pum i kha mingiatu pawl cuka cu bantuk cu bantuk an phan tiah thawng an theih tikah Rahab inn direct an va kal. An va kal tikah cu tikah cun Rahab nih hin thim dingmi pahnih a ngei. Pakhatnak, cu siangpahrang hna pawl a ṭih hna caah kha hna pahnih kha hika hin an um ko tiah report pek kha si. Ka inn an um ko ti chimh kha si. Cucu pakhatnak. A pahnihnak ah ka thi zong a poi lo, an Pathian hi Pathian taktak a si ko ti kha a zumh caah cu hna pahnih cu thuh, cu hna pahnih cu tlaihter loin luatter kha si. Cu pahnih chungah pakhat khat aa thim a hau cang. Cu ahcun zumtu a si le si lo kha a fiang lai cu. Pathian a ṭih le ṭih lo cu a fiang lai cu. Pathian fa si le si lo kha a fian ding kha si. Cucaah cun Rahab nih khan kha hna pahnih kha zeitindah ti hna? Inn cungah va kal u law tiah inn cungah a va thuh hna, a va kalter hna. Cutikah an rak ra i Jericho khua ummi siangpahrang le ralkap pawl an rak rat tikah a ze an rak ra ko. Sihmanhsehlaw atu naite kha an tli an zam i va dawi hna u law a phanh man nan phanh men hna hnga maw tiah an ti. Cuti cun an va dawi hna, tu tiang hin dawi hna an phan hna lo. Zeicah kan ti si ahcun an tli lo cu, an zam lo cu. Ka chim duhmi cu Rahab nih hin makha kha a rak hlen hna kha rak thei sual hna sehlaw a thi bak. Thihnak ri ah um cang. Sihmanhsehlaw a nungmi Pathian hi a si ko tiah zakhat zakhat a zumh caah a thuh khawh, a thuh ngamnak hna kha si. Cucaah cun hika hin atu Bible kan vun relmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian nawl ngai lomi hna sinah khan hlawhhlangnu Rahab cu a thi lo. Kha a luattertu zumhnak, kha a luattertu kha zumhnak a si i cucu mingiatu pawl a rak thuhphenh hna caah khan a si. A rak thuh hna kha Pathian a zumhnak a langhtertu a si. Cucu zumhnak le nawlngaihnak, zumhnak le tuahnak ṭhen awk an ṭha lo ti kha nihin ni ah Hebru cakuat nih a kan fialmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thaw kan chuahpiak seh. Caan tawite kan vun la ta ṭhan lai. Zei a si zongah Bawipa.